1, 2, 3, siomid ag léomh Nuachta as Éirinn, well leanachta leis an Nuacht as Éirinn, don sríú láitíag mi bheanfór rábhílas ar 16 agus ar an ósí an tír chomisisinéir Gardaí Nóirín ó Sullivan mór scéal an lé. Agus í techt amachchanis ag rá mar a dimir na conspóidí seo go léir a dionchar is sé féin go persanta. Den si chaint faoin timthrial seasta bín si fisrúcháin agus mar a chuir an trá bín si fisrúthir seo isteach éise agus ar a post. Istigol gan stop de agus tá si tidéis an chunspóid buíonaí ag éirí saifig. Caid dear John Downing faoi seo, dear se go bhfuil price do ina gael baintach leis an gine seo tá dianta ag Nóirín ó Sullivan. Nílas agam céim fá. Dócha gurbé seo John Devoy do rinstin a línte I má chuirpan seo imithe ar spray ar stray. Ach labhraí an duine éigin faoin chuí in nár éire sé andúileach. Tá ag lorg focail níos fearr ar sin. Gafa is dócha. Is gafa tucaí. Well, dúirt mé andúil, sí ceap go leor. Scríofa mé gafa agus tucaí. D'éireadh sé go hiomlán gafa le heroin tidéis go bhfuair inín 5 bliana d'aois bhás. Coiriúlacht Gnéis sa chás seo is cosúil go raibh ciontóirí Gnéis sna Stáit Déantaithe ag grúmáil páistí ar an Idirlín agus go raibh ceathrar in Éirinn híos leis an grúmáil seo. Déantar chaint ar ísportaí ach ní léir go raibh leis ciontóir a chuid a bheith aige díobh más é sin an téarma atá bhaim. Sílim gurbé. Leagú buachail sa bhaile bheanach agus tá sé 9 mbliana d'aois agus an ospidéalanis agus drochmhail is cosúil go bhfuil sé I maol amháis. Ní léon chaint faoin chár. Tá an chunspóid faoi George Hook ag leannacht a raí. Déir cheannaire an ionaid géirchéim éignithe I mBaile Cliath ag meabhrú gur bíad na héigneirí amháin is cúis le éignniú agus ní éine eile. Ní cheart milliún a chur ar na híosportaí.
tá sé ag gimpí na meán áhacht na bhí anam. Ciníochas sa mbuile cliam. Is cúis gáirí dom eicáil mar chuireann lucht cineoch na Éirinn iad féin iniuil trí bhéarla ach sin scéile. Déir duine as sa Bacastáin mar dó chár a ghrothair mar a bhrisúa éineogaí mar a tugadh Packy Bastard agus déir an timán ní taxi seo go bhfuil sé ag dul bhhaile. Tá siad a géalú ó na deach. Tharla an neachtar seo tronhóna an Éirinn. Gcuidiú airgid is dócha ó Aldi I mbuile cliam agus tá na Gardaí ag lorug finnéithe tar éis gur robálú an Aldi le harm agus gur bagraíú a bhaidan agus gur gcuidiú airgid ón Aldi. Ní hiad na tuismitheoirí amháin a bhín híos leis. Is chosúil go bhfuair muir tráchta is scoil ní deir sé cábhail seo iad na muc agus measlú ó thiománaí cáir a bhí spréachta nó fréachta margheallas dócha an stop tráchta sa tráid. Sin mar a bhíonn tá áthas orm gur glíú na Gardaí agus tá súile gom go raibh pocail acu leis an demánaí úd. Cé é Trevor Byrne? Well, scaoileadh siar as príosúna agus tá pictiúis chur amach de coppla uair a chloig tar éis dó an príosúna ágail. Is cionntóir Gnéis é Trevor Byrne, tá sé foréigneach agus tá sé ar a heithe is Sasanna. Hep chlárú sa bhrú bánaí stócha cheart ó bheith na chónaíán tar éis gur scaoileadh amach as príosúna ní lisig daoine cábhail sé. Ní léon rud eile ar eolas agam faoi. Brú bánaí sin ceann nód amach well chluichí mé leis, smaile mé. Well, cé é an duine seo fearr ag marcaíocht ar chapel trí hábhairne I mbuile cliam. Ha ar nó agus an fí seán scapaí go mear I tí pill an down ach is chuirpeach é as mbuile cliam a chuireadh tarmasc ar 60 bliain as tiomáint dain séireach go cathagrum mhara sé duine cinnt. Ní ranim ní é ach is ábharcainte é ar an Idirlín margheall ar a bhí seán seo. Well, fuarthas corp Éireannaí ní sé 69 inidal agus é ar ilisreacht.
agus níl éon rud duile le rathagam éonmh so fócaí mé mar sin é agus gcuichí mé rath dé oribh go léir agus tásúla agam go bheici muid a chéile arís agus go mbeidh muid a caint le chéile ar bháil. Go dtí sin slán.